Klimalı. Arkadaşlar herkese bir pazar gününden merhabalar diliyorum. Bugün 97 model 1.6 Selex IE MP motora havalı korna, Arap korna, ıslık korna, normal kornaları söktük. Hella korna çalışması yapacağız. Araç sahibi arkadaşım, dostum, yeğenim, kardeşim Timuçin. Arabamız bayağı bir cafcaflı, kutu bas amfi sistemi falan yaptık biz bu arabaya zamanında. Bugün de Neredesin İsmet farkıyla Arap korna, hella, ıslık bu çalışmaları yapacağız. Herkese iyi seyirler diliyorum arkadaşlar. Videomuza başlayalım. Çalışmalarımıza başlayalım. Keyifli seyirler diliyorum arkadaşlar sizlere. Evet Timuçin Usta. Havamızı basalım şimdi tankımıza. Şu an basıyoruz. Kaç bar basacağız biz buna? 4-5 bar basacağız. Çıkart abi şuradan. Buradan şey yap. Direkt onu bağlayalım. Hava şey yapma. Arkadaşlar şu an doldu. 5 bar yaptık. Şimdi testimize geçeceğiz. Arkadaşlar sistemin anahtarlama kısmı burada. Bu düğmelerin hepsi tek tek fonksiyonlu. Şu baştaki Arap kornanın hızlı yavaş modülü. Ondan sonra şu ikinci yanındaki bu Arap korna aktif veya değil. Bu biz bunu ne yaptık la? Ha bu ıslık korna. Bu ıslık korna daha yazmadık üstlerine, yazacağız onların. Bu da normal korna. Şimdi hepsini kapattım. Şimdi kornaya basıyorum. Kornamız rölemiz tetikliyor ama çalmıyor. Şimdi normal kornamız çalacak. Islık kornayı bağlamadık. Şimdi Arap korna. Bu da Arap kornanın hızlısı. Arkadaşlar bina altında olduğumuz için fazla şey yapamıyoruz. Şimdi ıslık kornanın da rölesini takalım. Islık kornayı da çalalım. Evet Timuçin Usta. Şimdi bir de ıslık çalsın bakalım. 10 numara. Arkadaşlar şöyle sakladık biz bunları. Normal korna, ıslık korna, şu hava tesisatı, şu elektrik tesisatı hepsini vurduk bunların. Normal kornamız da öbür tarafta. Şöyle. Havalı kornamız burada. Hellalarımız şurada aşağıda. Bunlar da hellalarımız. Şimdi şu hava tankımız. Şimdi biz bunu şu vaziyette şuraya sabitleyeceğiz. LPG tank yataklarıyla. Aynı keza bu elektrik pompamızı da buraya sabitleyeceğiz. Bunlar buraya sabitlendikten sonra biz bir de internetten şey istedik. Otomatik şalter. Bunun elektriği sürekli açık olacak. 6 barda kendini kapatacak. 3 barda kendini açacak. Bu şekilde sistem otomatik olarak kendini sürekli yenileyecek. Bu şekilde. Kontrol panelimiz de burada. Bu da kontrol panelimiz. Tüm elektrik tesisatları burada. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar en son şimdi bina altında olduğumuz için fazla şey yapamıyoruz. Kornalarımızı deneyemiyoruz. Şimdi dışarıya çıkacağız araziye. Arazide hem kornaları hem de sistemin çalışırlığını yüksek performansta deneyeceğiz. Evet arkadaşlar
Tesisatımız bitti. Şimdi son testimizi yapacağız. Açık alana geldik. Şöyle. Evet. Tümüçün Usta. Normal korna çalsın şimdi. Tamam, normali kapat. Islığa gel. Bir daha. Adamsın. Şimdi ıslığı kapat. Arap kornaya gel. Arap'ın hızlısını kapat. Tamam. Şimdi Arap'ın hızlısını aç. Adamsın. Arkadaşlar, kornanın tasarımı, kornanın elektrik düzeni hepsi Neredesin İsmet olarak bize aittir. Hakkında bölümünde iletişim bilgilerimiz mevcuttur. Bu ve bunun gibi tasarımlar için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Herkese hayırlı pazarlar diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videolarımızı paylaşıp beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Neredesin İsmet diyoruz. Noktayı koyuyoruz.